Ilungput u hi. Tu AD khanglai a, ipu ipa khanglai chu, ilungthim uva, ikoina lai, isi uva hi. Ima hilou diu. Hello, welcome back to nabonchauvin. Thumbnail a namu bang uvin. Ei sute lah a iti mong mong le na. Thudih thutah hi che theilou ham na. Thudih thutah isei teng hile, koiman eimu nom ji tapon. Aseipa ham, aseinu ham, eimu nom ji tapouvin na. Hiche hi aum laisea hi, inam sung u hi, khangtou theilou ding. Tahtah kati chu. Ateng le tunia point ni point thum kahin pe kon hin. Video namu diu hin. Video kasemna chu. Aithem lou a chun. Nang kikum ngai poi ti chu. Kei koima thu a hai kum ong kahi dihlou pi chu. Ahile point chu seipai jeng u ti. Kei video kahin sem louna ajeh pen chu. X-Min channel. Mass report na. Report bol ding isei jeh uva chu. Kei lai chu kaponat jeh a na. Video kahin sem hi bou. Kei Kimi tho thu hilou le. Ekhat tho Irene Chan tho thu mo. Kakikum hilou. Tahtah kati chu. Isa imi, ichan chan khompi hi a, ipao kibahpi hi a na. Iti report kibol ham. Ahile. X-Min channel chu khat ve. Ningkum Manipur boi kipatna na. May date 3 a. Akipan hin. Ahung che in May date 3 a kona hapta khat lang hung che a chu. Manipur net bon ta. Ahile. Ama. Nang pen sei jeng kate na. Nagaland mi hi jeh a chu na. Nagaland a kona. Net aum jeh a min. Bol thei kham kham a. Thu sei a, pan ala a, Sappao hen lang, Hindi hen lang, atho thei kham kham a min atho chu. Langa ining langa screen a kahin tahdoh din. Ahile ti ho jong chu. Ana ve jing ho chu nam, he suh kei diu. Ahile, tunia hi iti, min, nampi a dinga min pan. Bol thei kham kham a min bol a. Tabang mi khat in video ahin sem teng hile. A video pa le le se vet uva na eihoi phun. Min achesa chu ipi asem ham hilou le, nampi a dinga thil abol ham na. Hilou le. Ipi asem ham chipa ve jeh na khu jeh mu din. Eihon nang thu sei ji le ven. Kadeisah hi. Eiho ta inop nop uva. Mi khat in lai chu. Ideilou na ahin sem mana mi. Ichot lha agot jing u chu na. Tabang chu kadei hi in. Ati hong le. A video ang chu, ai chan ta kihouna chu. Ase poi kati le nanghon. Nadeichat ham hilou le, ipi ham nahin sei u chu. Hilou chu. Mipite ilung op kai nau min ahin sei lha ahile. Tua chu. Ahethem tong i um tauvin kipa um in na. Kho kasa poi. Thudih ihi jeh a chu. Chule, ahethem lou vang chu iba kilo dem na. Min ta ahin sei a, min chan gei soh ponte tiang min gel pontin. Jongle, ilung op kai nau hi jeh a min ahin sei mun ahi bouvin. X-Min in. Jan hi langa chu. Amasa video ana sem pa chu, hilchetna, ahin sem tan na. Video, ave kha jong i um diu hin, ave kha lou jong i um nalai diu hin. Chule, a video, ahin semna pa kavet chu. Apao dan le, na amai so ho dan ho chu. Ichan gei a ama te kha, akihou lou vang a na. Amai so kavet na chu. Alungnat ding dan dan chu ahilou le. Alhaset ding dan dan chu kahet peh na. Kei kalungset chu le, hiche video sem a ahoulim chu. Lungset um tah e. Ei kihou kipuna di chu. Tuna nangho comment a nop nop sei ho chu. Nangho nanei lou jeh uva ima kho asah lou ana, anat pan he lou ya. Kei vang, X-Min aga kichan le, hahsa kasa tho chu. Tabanga imi isa channel na lungset in report bol da utin. Tuban ti le, tabanga koi koi min bol jong le, khet them to ding, aphat lama thil hi no ding ti kadeisah ahin. Chule, X-Min jong. Lunglhada ahin na. Tuban le hung kithah pat pat kit in lang, video dang dang in sem in. Kho poi. Ikisot to jing diu ahin. Nang jong. Pasal nahin. Chule, YouTuber itam uvin. Kuki YouTuber na atam in. Mihem chun abol thei, chomche hin, tiang le koima haosa background akium deh poi. YouTuber khat chun video isem a, asem a na, ave ho chun, Ngailutna jal a subscribe khat le ni nin bol uva chu chu. Ahung kal teng kipah ahi na. Nikhat ngei le, nanghon na subscriber na bol nau hi. Nikhat ngei le, thudih thutah a i nampiu choina dinga, seina dinga thil le kibol ji hin. Hita hi, akimu a bol bol jong ahi deh poi o. Chule, YouTube bol jong akitam in, damna nei le itam uvin, eimi te na. Ibol thei nau chom cheh hin. Khat in entertainment lang bol tin, khat in emotional lang bol tin, khat in genthei a kithopi tin, iti ti film lang hin, ipi pi lang hijongle. Hiche banga chu, mihem thisan pu ihiu chu. Thisan pu ihi jiu a chu, ilunggel jong kibang lou ding ahi na. Hetsah hin. Video hi, veji ho chun lungset in. Ipi mat lama na video akisem ham. Ipi ako ham na. Ipi min thu asei ham si, tani ngai jai un la. Video na lut uva, min comment abol nauva, na lut uva, min comment abol nai ti mana, nanghon. Na dei dei u na bol u chu adih poi. Tabanga video ve lou a comment dei dei a bol jong mi i um diu chu. Um ta ponte. Ajeh chu video ve chai lou ho anop nop sei chu. Amin jong phah pou lou ding, athu ipi sei mang ka phah pou lou ding. Chule video ve chai a ka thusei dihsah ho jong. Dihsah ho chunga kipa thu kin sei in. Video hi abula konin ve chai leu chun ipi akisei hi nahet diu hin. Chule kei a hin lang, mi a hin lang, koi koi a hin lang, lungset in ve chai ji u hitin. Tin le ve chai teng le thu sei ji leu ba. Teng le thu sei teng teng khat pau hi na, kitim jep u tin. Sei thei nai, bol thei nai, ti mana, mo sut sut pou ding o, lungset in. Henge, na khut, na kam, na keng, na khut pah hoi, na phone, nangho thu thu na dei dei sut thei, hijongle tem khat beh. I control jep ji leu chun, ka dei e. Ei chu te, thil pha bol sanga, thil se lang bol ahi. Hia kitho khom uvin, tah tah ka ti chu. Thil pha i bol le, koima i kithopi ti le, i panhu di um ji lou. Thil se, thil neocha i sei khel leu le, i sei khel ho ji a, i dem ding in na. I kichu tho jing ji u chu. Tabanga video share ding hilou le, comment ding na. I kichu tho jing. Chi tabang in. Aphalam in nang min, aphalam video abol teng hile. Tabang hon kichu tho ji u hitin. Comment dang hen lang. Share hen lang. Ipi hijongle na. Aphalanga kichu leu hen tunia. Sangpi tah i pha diu hen. Ase lama vang na. I kichu tho lai se uva, ima hilou diu, tah tah ka ti chu. I lungput u hi. Tulai. Mihem jouse khangtou ta. Hesoh kei, sei sei ngai ngai talou. I lunggel, i lungput u hi. Eidi khang lai a, i pu i pau khang lai chu. I lungthim uva, i koina lai se uva hi. Ima hilou diu. Thing pen pen a ka sei hi chu. Chule, video jong hi. Akimu a sim sim a hi ji pon. Thil khat. Ka sim man a chu kei. Mi amaho kikah chu. Ai komong ka hi deh poi hijongle. I sopiu khat. Hilou ahile. I pau kibahpiu. Ahi jeh a chu. Video hin sem hin. Haters ho chungchang a jong kipa thu kin sei sang ta. Chule, ei them ho chunga jong kipana kin sei kit in. Ajeh chu video na vet uva, ka sei ipi ham hilou le, ipi ham na mudoh lou jeh uva na sei sei u hin. Nikhat ngei le nanghon jong nei het them diu. Nei het them teng le vang chu. Tabang chu um tapon ti chu ka tahsan in chule. Mihem hiu chu. Tuna i sei pho jong chu nikhat le i sei sei ding ahi na. Chu chu um ding mong ahi mihem hinau a. Ko poi chule. Ei support jing ho hen lang. Haters ho jing jong le. Na bonchau chungin kipa thu avel vel kin sei jin. Chule. Video hi. Ei chanin, ei ngang kating. Mihem hina chu, sei khel um thei hin na. Lunggel ka pu ta behseh jeh a chu video kin sem kit hin. Abanin. I kimuto kit tah a siuvin. Damsel cheh utin. Video hi. Aphalam in. La cheh ute ti chu, ajona pen a kin sei tan to. Na bonchau damsel un.